Sænsk kona. Ég þreytta konan. Kona mín síþrandi elskulega eigumanns. Við höfum látið gullna lokka sína visna og augu sín súrna í reyk verksmiðjunnar. Axtir sína kikna undan þunga dagsins kona þessa undarlega manns. Sem þylur syfjuleg orð um hamingju. Orð sem einu sinni átti sér fallega vængi í garri.